nii , Jaak tuleb nüüd natukene võtmise tappa , võite minna siin oodatakse maakondlik järjekorras , et võtke siis kõrvalt öelda , millal saate puljoni ka , et natukene sisse sooja . Nonii , vist on , vaatame siin tagapool , kes siin järjest lõpetanud on , 2 minutit on meil jäänud , vist on number 6 , Lemmide sõbrad on meil siin , kuidas teil läks täna ?